Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk wan hormati Abi dan para jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah. Pertanyaan lôn menyangkut dengan masalah fidyah, yaitu Masalah? Fidyah puasa Ramadan. Puasa Ramadan. Fidyah puasa Ramadan ureuëng nyang ka hana lé, meunyoe lé si manyét na keubah tirkah harta peninggalan, nyan wajéb ateueh ahli waréh untuk boh fidyah. Untuk boh fidyah. Dasar huköm jih lôn kalon di dalam kitab, yaitu qaulus sahabi, asar. Ya. Perkataan Ibnu Umar dan perkataan Ibnu Abbas, nyang geuyue boh fidyah puasa Ramadan ureuëng maté. Ya. Kemudian menyangkut dengan boh fidyah sembahyang wajéb ureuëng maté. Nyoe hana hadis dan hana qaulus sahabi. Hana. Ya. Maka di sinoe dalam mazhab Syafi'i geuberlakukan kias, yaitu geukias sembahyang wajéb ureuëng maté kepada boh fidyah puasa Ramadan ureuëng maté. Ya. Ya, cuma nyang peureulée lôn tanyong, ketika geukias nyan, wajah syabah jih atau wasfun jamek jih nyang teuh. Kemudian saboh teuk ketika ka geukias fidyah sembahyang wajéb ureuëng maté kepada fidyah puasa Ramadan ureuëng maté, kok leumoh masalah boh fidyah sembahyang wajéb ureuëng maté hingga jeuet keu pendapat mukabil asah. Meunyoe asah jikheun la tufda. Nyan bak la tufda nyan pula-pula han sah atau memang la hana bab fidyah sembahyang wajéb ureuëng maté. Hal nyan saboh teuk pat beda fidyah ngon kifarat. Meunyoe taeu makna lughat hinan beda, meunyoe fidyah teuboh, Ya. Teubusan. Meunyoe kifarat dari kafara, na makna kafara, meunyoe makna lughat, na makna menutup, na makna menggugurkan. Nah, ôn han tagabi. Pertama, masalah fidyah puasa Ramadan. Ramadan ureuëng nyang ka meuninggai nyan teumasok meunyoe fidyah puasa Ramadan, nyan berarti harôh geupeulunas dari tirka. Sabab nyan hana khilaf deh, karena nyan na bersumber dari hadis, kon dari kias. Tapi nyoe fidyah puasa, sembahyang, nyan na dua boh pendapat lé meunyoe Imam Subuki deh. Imam Subuki kan na geukaza keu karabat gobnyan, geupeubuet gobnyan. Kemudian wa fi qaulin, bak saboh qaul jeuet bayeue fidyah. Setiap saboh sembahyang saboh mot. Ha, watée lagée nyan, dalil ureuëng nyang peugah bayeue fidyah sembahyang berarti hana bersumber dari nas, tapi dalil geukias kepada sembahyang. Nyoe geukias kepada fidyah sembahyang geukias kepada fidyah puasa. Pakon laéh, kan? Pakon laéh dapat nyan. Pertama ilée, penyebab laéh mungkin na ulama nyang pertentangkan tentang wajah jamek. Dan antara lain, antara ibadat puasa dengan sembahyang beda kategori. Nyoe sembahyang nyoe, sembahyang adalah ibadat nyang óh lheueh dua boh kalimat syahadah jih langsong jeuet wajéb. Dan hana istilah geugugurkan lé Nabi keucuali dua droe ureuëng, yaitu ureuëng pungo dan ureuëng ka gadôh keusadaran. Hana sadar lé, ureuëng ka beutôi-beutôi hana sadar nyang na pri seumbahyang, laén hana. Tapi meunyoe puasa bak awai masa Islam, ureuëng sehat mantong geubri pilihan. Kana lam tafsir kana ilée nyang dudoe la yutiqu nyan, yutiqu geutamah lam tafsir la yutiqu. Ala allazi la yutiqunahu fidyah, fidyatu ta'ami miskin. Nyan meunyoe lam ayat Quran, mantong na lafai yutiqu nyan, lafai la hana, sehingga nyan itamong lam surah mansoh hukum, tapi hana mansoh tilawah. Karena watée awai mula Islam, Nabi geubri dua pilihan keu ureuëng umat Islam nyoe. Jeuet piléh puasa, jeuet piléh bayeue fidyah. Dudoe ajaran nyan mansoh, nyang beurlaku, "Allazina la yutiqunahu fidyatu ta'ami miskin." Malah Al-Quran hana gola, nyan meunyoe tabeuet tafsir geuteukeudi lé mufassir la. Lam Al-Quran pakon hana la, karena nyan ayat mansoh secara hukum, hana mansoh tilawah. Tilawah jih meunan lagée that, "Wa 'alal ladzi yutiqunahu fidyatu ta'ami miskin." Tapi lam karena ka geumansoh hukum, maka lé mufassir geuteukeudi la, nyan jeuet baca lam kitab Jalalain. Geuteukeudi la jih. Teutap lam Al-Quran, "Wa 'alal ladzi yutiqunahu." Lé mufassir geuteukdila likot, "Wa 'alal ladzina la yutiqunahu." Ureuëng nyang hana sanggob nyang bayeue fidyah. Nyang ureuëng sanggob hanjeuet payah puasa. Bak awai masa Islam langsong jeuet piléh dua. Nyan lé ka saboh. Nyoe seumbahyang ka hana nyang geubri piléhan meunan. Seumbahyang hana, dari awai kon geupeuwajéb seumbahyang, hana geubri piléhan jeuet seumbahyang jeuet hana. Tapi nyoe puasa geubri piléhan watée awai. Dudoe baru. Mungkin salah saboh hikmat jih, karena puasa nyoe brat, beda ngon seumbahyang cuman padum minét. Puasa kan siuroe. Maka pakon geusyariat puasa lé Allah bak thon keudua Hijriah, watée saat Islam ka kuat. Hana geusyariat watée Nabi mantong Makkah, karena watée nyan ureuëng Islam mantong linglung, mantong gohlom keutetapan, mantong goyang, gohlom mantap keuimanan. Nyan salah saboh mungkin nyang hana wajah jamek antara puasa ngon seumbahyang. Kan na seubahagian ulama geuiktireu. Keutika watée geupeugét kias nyoe ramé nyang iktireu, nyan jeuet keu salah saboh leumoh. Dan salah saboh peunyeubab leumoh kan ramé ureuëng iktireu. Dan tabeuet lam kitab kan waktu ridha deh. Waktu ridha nyan meunyoe kana waktu ridha, nyan berarti menunjukkan pendapat nyan leumoh, le that ureuëng iktireu. Hana ramé nyang dukung. Hana wajéb maksud inan. Hana, berarti hana geusyariatkan bayeue fidyah aju, bro, nyan. Hana bab fidyah aju meunyoe seumbahyang. Kemudian pertanyaan tentang fidyah kafarat, meunyoe nyang peubeda khusus deh hana, pi lam tahrir, ingat lôn hana beda bacut. Nyoe kafarah nyoe geukheun ka tareue rayeuk biasa. Lagée kafarah jimak lam buleuen Ramadhan, peumeurdeka lamiet, ha, kan? Ha, kafarat sumpah. Nyoe nyang ubeut-ubeut lagée bagian mot-mot nyan kheun fidyah biasa. Padahai fidyah dari fidaun, kafarah dari kafaratun bermakna tebusan cit. Kafarah makna rhoi na makna satara, menutup, ha. Ka jeuet kheun ureuëng kafé bukan karena tertutup daripada hak kebenaran. Ka jeuet kheun kafé. Ha, di na makna untuk tempe, untuk tup. Ya, sering kafarat nyoe geuseubut keu nyang rayeuk-rayeuk, meunyoe fidyah biasa keu nyang ubeut-ubeut. Tapi meunyoe nyang beda, nyang brat meudeh dua nyang hana pernah meurumpok. Nyan na tauhid jamin na, karena ka bainahu wa bainallah na. Ha. Tapi ureuëng nyang boh nyan cuman rajak sagai, geuharab sagai, tapi nyang beu buet hana soe jamin cit. Nyan sabab meunyoe bicara masalah geutuntut hana tuntut nyan keumbali keu rahmat Allah. Ha. Ha, na qaulu sabi. Tapi nyang meudaneuk yakin 100% hana tu'oh cit nyan. Lagée meusé ureuëng beuet bak kubu, beuet yakin hana geuazeueb ureuëng, hai nyang geupeugah-peugah meunan. Meunyoe ureuëng nyan cit hana pangkai droe bacut, mungken hana geuazeueb. Ha, rajak mantong inan. Mantong nyoe pakon watée kureueng amal, peureukeuen yö teuh, pakon yö salah saboh peunyeubab yö maté, nyan na geutuléh lam kitab karena i'timadul alal amal. Karena tanyoe mantong ta-iktimad, taberpegang ateueh amalan saleh. Kira-kira keudroe teuh dit amalan saleh, yö teuh ka meurumpok rahmat Allah, hana sép pangkai. Padahai tamong syeuruga, pré azeueb kubu, terhindar dari nuraka, mandum karena rahmat. Ha, lam kitab nyan galéh cit likot kan? Ha, i'timadul alal amal kan, nuksanur raja. Salah saboh kureueng harapan adalah ureuëng nyang iktimad teuh, ha, tepat di bak awai kitab. Bak phon that, nah. Ha, bak phon that kalam hikmah. Min alamati, ha? Baroh, min alamatil i'timad alal amal nuksanur raja inda wujudid zalal. Salah saboh tanda tanyoe mantong tamumat bak buet, bak amal, kureueng harapan watée teujadi keusalahan. Baru tapeubuet dosa, ka dit harab tanyoe keu Allah bacut, tanggap nyoe sang han geubi. Ha, gara-gara lawét nyoe na tinggai seumayang, nyoe sang han geubi, gara-gara lawét nyoe leueng peubuet maksiet. Nyan nuksanur raja inda wujudid zalal, nyan teumasok min alamatil i'timad alal amal. Dimakon ureuëng yö keu maté, karena geuanggap droe geudit amai. Watée dit amai yö keu maté, man pakon yö maté? Ha, karena seulama nyoe geuiktimad ateueh amai, karena ateueh rahmat Allah. Nyoe ta-iktimad ateueh rahmat Allah, Kan boleh jadi Allah geurahmat keu geutanyoe, walau tanyoe lam kureueng daripada buet taat. Cuma geupeugah lé Imam Ghazali, rahmat Allah nyan lagée ibarat, peue kheun, ie nyang geuplè lam ciri. Amai saleh tanyoe lagée ibarat plôk. Watée geuplè ie lam ciri, meunyoe hana tatheun ngon plôk, ie nyan ro luwa, hana soe tampung. Nyang meunan tapeubuet amai saleh nyoe untuk menampung rahmat Allah. Memang tamong syeuruga kon ngon amai, ngon rahmat. Tapi untuk meurumpok rahmat beuna tabeuramal. Nyan hana meurumpok rahmat, meunan meuikat cit. Lagée tapeugah bunoe, untuk taneuk jamin hai. Inoe tapeugah ju nyan bék ikheun lé keu tanyoe dayah tulak-tulak fidyah. Proyek teungku, payah tajaweueb bak ureuëng, tapeugah nyoe kon meujamin, nyoe harapan mandum. Nyoe harapan, ureuëng droeneuh sayang keu ureuëng syiek ka meuninggai, harapan tanyoe aneuëk, bakti teurakhir tanyoe keu ureuëng syiek. Na leubeh hareuta bacut geubri lé Allah. Ha, taboh fidyah sibagai harapan tanyoe. Mampu geuteurimong hana, taharab geuteurimong. Ana inda dzanni abdi bi. Lôn kiban izan lé hamba keu lôn, in kana khairan fa khairun wa in kana syarran fa syarrun. Nyoe izan gét maka gét, izan brok maka brok. Ilôn ka lôn zan, ya Allah, gét. Lôn zan, ya Allah, ngon lôn boh fidyah nyoe droeneuh neuteubôs mandum keusalahan ureuëng syiek lôn. Neupeugah keudroe lam hadis kudusi, "In kana khairan fa khairun, wa in kana syarran fa syarrun." Nyoe ka lôn zan gét, neubi gét. Ha, mantong jamin, uroe akhirat baru. Meutanyoe geuteurimong lé Allah mantong amalan nyang tapeubuet di donya atawa hana geuteurimong, baru teubuka hijab lheueh maté. Meunan nyawöng ka beupisah ngon badan, mandum teubuka hijab amalan nyang tapeubuet di donya nyoe peue geuteurimong lé Allah atawa hana. Nyang teungoh udeb nyoe hana soe ék jamin. Peue mardud, peue makbul, hana soe ék jamin. Maka harab mandum, mandum harapan. Maka geupeureuek raja, geupeurayeuk raja, raja dan husnudzan kepada Allah. Laén hana tapeugah. Nyan meunan tabi peunjelasan bak masyarakat. Mungkin seulama nyoe hana tapeutrok keunan peunjelasan. Di na tudohan miring, pike proyek tanyoe. Gaji Samalanga lé Abu Ideh, meunyoe ureuëng kaya han geubi tulak lé. Meunyoe ureuëng kaya bayeue fidyah, bék tem tulak, tulakan tabarok tanyoe. Meuseu na 30 thon tinggai, 30 thon ju bayeue. Paléng teuk saboh tokol kan ibreuh. Geujak mé breuh limong boh sak nyan, geujak peuhét tanyoe geujak tulak, nyan geukheun lom proyek teungku. Ha kan? Kan sakét até teuh meunan. Jadi meunyoe kira-kira le péng, nyoe geuneuk bayeue fidyah, nyan lagée na ju bayeue. Tem nyoe 30 thon meuseu hana puasa, nyan neukali ju. Bék na tem limong boh sak. Mé ju saboh meutokol mé keunoe. Ha, na baru glah fidyah. Nyan hana ka hana. Mak ék jamin peue nyan hana soe ék jamin. Mudeb droe gadak geuamai saleh beu lom teuh ék jamin. Nyan keuh mandum harapan dan husnudzan lagée keu Allah. Bak lôn Nabi na bacut, nyang pertama, bunoe pabila tanyoe berpindah daripada saboh buet nyang ka geutetapkan lé Allah pada tanyoe, tausaha untuk tapindah kepada nyang laén, nyan termasuk brok adab. Brok adab. Maka, seandainya tanyoe sidroe teungku sering that tapeugah bab seudeukah, jadi oleh sebahagian ureuëng dikheun, teungku nyan gadoh peugah seudeukah, tapi hantom geumeuseudekah. Jadi, lé geutanyoe taberpindah teuk daripada buet taseumeubeuet, taceuramah, kepada tapeugét usaha dengan tujuan supaya tanyoe nak mampu bersedekah. Apakah nyan na termasuk brok adab? Nyoe nyang pertama. Kemudian yang kedua, dalam bab nikah, ideh na saboh muhimmat, saboh hal nyang penting geucikot bahwa hareuem bagi ureuëng agam kalon ateueh ureuëng inong nyang ajnabi, termasuk wajah dan jaroe. Kecuali geupeugah lé ureuëng agam jeuet geukalon di ateueh ureuëng ajnabi, ha, daripada ureuëng inong ajnabi, jeuet kalon wajah, salah saboh jih adalah ketika muallim tapeurunoe ileumé nyang wajéb. Kemudian juga ketika syahadah. Kemudian juga jeuet kalon ureuëng inong ketika muamalah. Termasuk muamalah nyan geupeugah adalah jual beli. Maka yang menjadi pertanyaan, sidroe ureuëng nyang geumuamalah bab rias, ureuëng agam. Jadi geurias dara barô teuntée inong. Ha, apakah bak geukalon lé ureuëng agam tukang rias ateueh wajah dara barô nyang inong nyan roh lam bab jeuet kalon lam muamalah, atau memang tetap terlarang? Ha, lagée nyan teuh Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, tanyoe bunoe taberpindah ke profesi meusti meukat mangat na peue tameuseudeukah. Kembali ke niat awal. Niat awal tanyoe meukat nyan peue beutôi untuk mangat na peue tameuseudeukah. Sabab le ureuëng nyang beurubah niet watée ka geuteurjun lam bidang meukat. Siawai geupeugah tameukat beuna kios bacut keu mangat taseumeubeuet, mangat ék tadong hidayah. Ternyata teuh mudah tamong péng, laloe ka hana lé seumeubeuet. Nyang ka beurubah niet dudoe kheun. Nyang sering ada bak kamoe le di meunan. Teupeu meunan ka glah tujoh. Ha, tabuka kios-kios, tasewa bacut, beulaén ék taduek dayah. Pai dudoe ban maju meukat bacut, ka hana seumeubeuet lé. Ha, nyan ka beurubah niet, ka beurpaleng niet dari niet phon. Nyan tanda niet phon kon ubé buet untuk peugah bak gob mantong. Nyoe beutôi niet tanyoe tameukat nyoe untuk keu na peue tameuseudeukah, nyoe tamong lam peukara nyang teupuji. Nah, ilikot na peunjelasan ideh, watée saat tanyoe geubi lé Allah bak makam tajrid, nyang untuk takiah bak laén teuh. Tanyoe geubi bak makam tajrid. Peue makna makam tajrid? Berarti hana terikat dengan usaha, tapi trok peue nyang geutanyoe inginkan. Nyan lé Iblih peue na dipiôh, hana dibisik tanyoe. Teutap bisik lah, saboh cara bisik jih, ikheun lé Iblih. Nyan meunyoe lagée nyoe gadôh preh-preh dari laén. Hai droen hana hawa neupeugöt meuseujid saboh sidroe lagée toke jih, ha, ipeuleumah lé Iblih. Meunyoe lagée nyoe cara, lôn meuratéb-ratéb, hase tapeugöt meuseujid. Adoe duek lam meuseujid, nampak peugöt meuseujid kan. Ha, nyan kadang-kadang teugoda tanyoe, tatinggai meuratéb, tamita usaha deungon niat bunoe untuk mangat jeuet tapeugöt meuseujid. Nyan bisa saja niat nyan karena dorongan dari Iblih, dalam teuntée beutôi nyan. Ha. Meunyoe contoh uroe nyoe ureuëng nyang hana terikat ngon makam usaha, ngon ureuëng nyang ka trok makam tajrid, teuneuk ulama-ulama saleh nyang gobnyan hana usaha, tapi ubena keinginan nyan trok. Usaha gob peutrok bak gobnyan. Gobnyan hana péng jak umrah, tapi na ureuëng laén imé gobnyan umrah. Gobnyan hana péng geubloe moto, tapi na ureuëng laén ibantu bloe kendaraan keu gobnyan. Nyan makam tajrid cit kheun. Sabab makna makam tajrid nyoe kon beubèk na sapeue na, kon beubajée kuto, kon beuna makam tajrid. Sidroe ureuëng gobnyan hana terikat, hana ta'alluq kheun. Ta'alluq até bit takasub. Hana meunurot ibarat hana ta'alluq até deungon usaha. Geubeudôh beungoh nyoe profesi gobnyan, geuseumeubeuet-seumeubeuet sagai. Nyoe na trok ureuëng jak meujamé, geuteurimong jamé. Hana usaha, hana terikat buet deungon usaha-usaha profesi, berbagai macam profesi. Tapi peue nyang gobnyan inginkan trok. Jak umrah kadang na sithon dua goe na gob mé, jak u haji mé lé gob. Ha, teusakét na ureuëng peuubat, nyan makam tajrid cit kheun. Jadi kon makna makam tajrid nyoe bèk sapeue na. Ha, nyoe makam iktisab, makam takasub, barô na beuusaha lé keu lôn Aceh meugerak jaroe meu-ék igoe. Sai hana geugerak jaroe, nyan hana ék igoe. Payah gerak jaroe barô na ék igoe. Nyan makam takasub. Ha, hawa geuniat umrah nyan payah geupula japli, pula bawang lé, lheueh panen nyan barô beurangkat. Ya ureuëng saleh bunoe, hana payah pula japli, hana payah pula bawang. Ban na teuka heuet lam até, ka trok ureuëng ipakat gobnyan. Peue nyang kondisi gobnyan sabe geupeutrok ureuëng lé Allah untuk bantu gobnyan. Ban sakét, ka na ureuëng kaya nyang murah até, itawar gobnyan imé u Malaya jak meuubat, nyan makam tajrid cit nyan. Di tajrid nyoe le macam cara geubi lé Allah. Nyan berarti watée gobnyan bak makam tajrid, salah saboh cara dibisik lé Iblih, ibisik bak gobnyan. Nyoe seulama nyoe gadôh teurimong-teurimong keubaikan ureuëng goe. Hana reuncana droen peubuet keubaikan, ha. Gadôh teurimong-teurimong peumberian gob goe. Hana reuncana droen neuneuk tanggong aneuk yatim 1000 droe. Meunyoe hana keudè bacut ban neuneuk tanggong aneuk yatim. Ha. Hingga geuminah teuk dari makam tajrid bunoe geuminah keu makam takasub. Nyan kan teumasok teucela likot. Maka niat ata peutanyaan gurée bunoe, peue na kira teucela nyan, nyan teugantung bak niet gobnyan dari awal. Peue tujuan gobnyan geumeukat. Ha, sabab nyan panyang that detail nyoe geubahas lam kitab. Ha, nyan teuk peue na tujuan tanyoe untuk taneuk nampakkan bak ureuëng lom. Karena lagée ureuëng peugah nyoe tameuseudeukah, tapeudeuh bak ureuëng mangat seumangat ureuëng laén. Nyan tatanyong cit, tanyoe nyoe jeuet keu seubab seumangat gob. Nyoe tanyoe hana jeuet keu seumangat gob, tapeudeuh nyan hana faedah untuk bak ureuëng laén. Tanyoe kon tokoh, kon ikutan ureuëng, kon ureuëng nyang dikenali. Tameuseudeukah tapeudeuh bak gob. Tapeugah untuk seumangat ureuëng laén, horot seumangat. Meuturi teutan. Pih tanyoe sidroe ureuëng nyang ka diikot lé ureuëng, ramé peungikot tanyoe. Nyan tapeuleumah bak gob, nyan boleh jadi untuk seumangat ureuëng laén. Atau tanyoe sidroe ulama tapeudeuh bak murit-murit teuh supaya murit tanyoe seumangat bak meuseudeukah. Nyan jeuet peugah untuk seumangat ureuëng laén. Jadi mamandum nyan beusesuai lagée wakée. Ha, tapi tapeugah tok sesuai lagée wakée, nanti tamong lam kategori sulet. Ha, kemudian yang kedua, yang pertama ketua tu. Oh, kalon ureuëng inong. Kalon ureuëng inong nyan pada eu lé geubolehkan idéh karena hajat. Hajat jih rasa boh untuk supaya bék na gharar dalam beuheun, dalam transaksi muamalat jual beli. Man meurias nyan, nyoe meurias nyan itamong lam kategori buet nyang lagée peuubat, tadawi deh, meuubat deungon ureuëng agam bagi perempuan ajnabiyah geubolehkan seulama hana ureuëng inong. Nyoe na ureuëng inong nyan hana hanjeuet. Nyoe na meunan cit meurias, kubiet bibireuen nyoe hana ureuëng agam, kupeumeucé bencong nyan nyang peurias. Ha. Nyoe biet hana ureuëng inong, maaf. Peubit hana ureuëng inong nyang meurias, nyoe biet hana. Nyan geukalon lom peue na hajat daruri meurias nyan. Nyang lagée meuubat bunoe operasi hajat daruri. Nyoe tata rias nyoe kon hajat daruri, cuman adat jih nyan. Nah, han trok bak tingkat geubolehkan. Sebab jih, peurokon ad-daruratu tubihul mahdurat. Al-hajatul ammah tuqaddaru manzilatad darurah. Hajat nyang ka umum geupeuteumpatkan bak manzilah darurah. Artinya, ma ubiha lid darurah tuqaddaru biqadariha, sesuatu yang dibolehkan karena darurah geutakdir dengan kadar darurah. Hanjeuet secara apa, sembarangan. Nyang meunurot ta-eu lahé, meunyoe ureuëng agam rias ureuëng inong nyan hana trok tingkat darurah. Hana trok tingkat darurah. Nyan hanya kebutuhan adat biasa. Dan han teukeudi hana meurias dumnan teubai pih han sampai lé linto iwoe han jadeh itong geupeurumohan. Ha, nyan cuman peuturot adat sagai. Dan hana geukira muamalah nyang membolehkan. Di Yaman na saboh tradisi idéh, idéh, ureuëng nyan dum ureuëng nyan geuhormati ureuëng inong, nyan beda that ngon kondisi tanyoe. Bak tanyoe inoe di Aceh pakai simbol seurambi Makkah. Igob hana seurambi-seurambi Makkah, tapi ajaran luar biasa. Saboh lôn meunarik lôn kalon idéh, ureuëng inong hana tarumpok di pasar. Teukeudi na neukalon lam video nyan biasa ureuëng Indonesia nyang teungoh ziarah keudéh. Ataupun awak Somalia nyang itamong keunan untuk jak mita-mita seudeukah. Meunyoe ureuëng inan cara geumeubloe pakaian keu ureuëng inong, geujak bak keudè geulakée 10 macam, geupuwoe rumoh. Lheueh geupeuleumah bak ureuëng inong, toh nyang geupiléh, nyang hana geutueng gak peuriwang lom keudéh u keudè. Ureuëng inong hana teubiet jak beulanja. Beulaan jak meukat, ureuëng inong tukang meukat, ureuëng inong jak beulanja hana. Bak tanyoe bak galon minyeuk ureuëng inong, dumpak ureuëng inong. Ha, jadi, benar-benar ureuëng inong nyoe ibarat permata geutempatkan bak posisi tertutup. Sampai bak saboh uroe nyan, juga lôn woe keunoe uroe nyan, lôn jak saboh daerah. Inan na tradisi aneuk miet, aneuk miet ubit-ubit usia 8 thon, 10 thon, nyang gohlom balek lah. Seupôt meu'en-meu'en, nyang dara-dara nyan geupeuhias. Meutanyong teuh bak ureuëng inan, rupa jih nyan keuseumpatan untuk tanda calon peurumoh. Pih aneuk miet nyang mantong usia 10 atau 11 thon. Dilông na aneuk inong nyang mantong ubit nyan, enteuk seupôt na adat masyarakat nyan geupeugét seumacam, peurokon meu'en-meu'en aneuk miet lah, grup-grup syen-syen inan. Enteuk lé ureuëng syik, i teungku meuseu nyang na aneuk agam, ka jeuet tanda ju. Oh, nyan meuri meukeunong aneuk dara nyan. Nyan hana pakai cadar lom, kana gohlom balek. Nyan sang jeuet keu calon meulintée lôn. Singoh lé ureuëng syik nyang na aneuk dara i rumoh, bak jeundela geulhab ija putéh. Jadi, dari kalon rumoh meutingkat-tingkat na ija putéh, ladôm hana. Nyan rumoh nyang na ija putéh, nyan tanda bahwa di rumoh nyan na calon dara barô. Soe nyang keuneuk jak meulamar jeuet jak. Di rumoh nyang hana lé stok, kabéh, nyan geupinah ija putéh na geupeuduek lé bak jeundela. Nyan ban masyarakat idéh. Jadi hana istilah bergaul ureuëng inong ureuëng agam. Jak duek bak kafe hana ju. Jadi jangankan duek-duek bak kafe ureuëng inong agam, meu ureuëng inong meukat jak beulanja mantong hana. Sampai tradisi tradisi nyan trok bak imigrasi berlaku. Watée kamoe teubiet dari Yaman u nanggroe Oman, Oman ka leubeh maju lagée Saudi, ka maju jih. Di Yaman, ureuëng inong han ibi treun lam moto. Kamoe agam treun, paspor ureuëng inong peutreun mat sapo-sapo, jok bak awak imigrasi. Dan awak imigrasi hana ikalon ureuëng inong tanyoe, teutap lam moto deh. Paspor sagai buka, stempel jok. Meunan tamong di Oman, ureuëng inong harôh treun buka cadar lom. 100% beda. Jadi lôn neuk peugah nyan dum dimuliakan ureuëng inong lagée lam kitab tabeuet. Padahai tinggai lam kitab lagée ata nyan. Ya kan? Hana lé. Ha, di deh brat that-that mantong muliakan ureuëng inong. Trok bak imigrasi ni. Imigrasi ureuëng inong lam moto han ibi treun. Nyan ban dimuliakan. Bak tanyoe ka gadôh ata nyan, ureuëng nyang rias ureuëng inong, ureuëng agam. Jadi nyan han jeuet keu udhur syar'i, meunyoe ata-ata adat lagée nyan hana geuanggab darurah. Nadhara, nadhar. Nyoe ureuëng awai beumakna tilik. Ya. Meunyoe na ban-ban nyoe na lôn baca lam kitab, lam fikih cit, mana teuingat lôn lé fikih. Nadhar inan nyang jeuet tahikayah. Jeuet tahikayah bak ureuëng laén. Ha, meuseu watée tanadhar sidroe ureuëng inong, watée tahikayah bak ureuëng laén tapeugah na ék lalat inoe. Ha, nyan berarti ka meunyoe ka tatu'oh hikayah, nyan ka kheun nadhar. Tilik kheun. Ha. Biasa jameun beumakna dayah tilik. Tilik. Nyang mana balik? Tilik ngieng maso nyang kadang laén makna lom tu. Jadi, meunyoe sabit lam kitab, pandangan nyang tatu'oh hikayah bak ureuëng laén. Ha, cuba tapeugah, takalon wajah sidroe ureuëng inong, nyan tahikayah bak ureuëng laén tatu'oh, tapeugah bulée mata lentik, nyan idong agak pesek bacut, na ék lalat bak keueng. Nyang penting meunyoe ka tatu'oh hikayah, tanda nadhar. Nyang hana tatu'oh hikayah, nyan berarti hana kheun nadhar. Geutanyoe meukat. Takalon ureuëng mubloe, ureuëng peubloe seupintas mantong, untuk taturi mantong. Nyan hana taeu lé teuka nyan. Teudi teuka lé gob han that tatu'oh hikayah. Tapi meunyoe ka tatu'oh hikayah, nyan berarti ka geutamong lam dhabit nadhar. Ra'a. Hal nyan kalau ureuëng inong pih beubeda deh, meunyoe ureuëng inong muda nyang mantong bisa membangkit birahi tanyoe, nyan mutlak hareuem, boh na syahwat, boh hana syahwat. Tapi nyoe kalon ureuëng inong ka ajuz, ka tuha, nyan beuna syahwat baru hareuem, nyoe hana syahwat hana hareuem. Nyan na beda jih. Kaji lam bab seumbahyang uroe raya ka na deh, meukruh ureuëng inong jak hadir teumpat seumbahyang uroe raya, meunyoe ureuëng inong nyan zati jamal atau zi jamilah, zi jamil, ureuëng inong nyang zi jamalah atau zi hai'ah. Ureuëng inong nyang memiliki kedudukan atau gobnyan memiliki kecantikan paras. Nyan meukruh huköm jak bak teumpat jak hadir seumbahyang uroe raya. Meunyoe aman fitnah, meunyoe deungon hana aman fitnah, nyan cit hareuem. Di Yaman hana tradisi ureuëng inong jak meuseujid. Teurawéh hana jak meuseujid, uroe raya hana jak meuseujid. Pat cit seumayang ureuëng inong musallan nisa, musalla khusus ureuëng inong. Ata nyang beda gadoh cit bak tanyoe na lé. Tanyoe makin ramé ureuëng inong, makin ramé ureuëng agam jak lah. Ha, peunoh ureuëng inong, malam-malam teurawéh, malam uroe raya, peunoh ureuëng inong. Bak tanyoe le tradisi-tradisi nyang kadang-kadang hana lé nyambong lagée syariat, lagée tabeuet lam kitab. Ha. Ha. Le beubaih nyang lôn takalon bak nyan, bak broken pusat-pusat belanja. Jadi meunyoe ijak ureuëng luwa, yue gohlom trok u Aceh, memang yo ijak u Aceh. Lôn na ngon nyang peurumoh nyan teungoh ijak u Aceh geujak cop bajée khusus. Bajée khusus nyang hana peue kheun, hana keutat kan. Man trok u Aceh inoe teukeujot geuh, kalau inoe. Nyan ka teulah lé geucop bajée. Geupike teujak u Aceh nyoe pakaian meunyoe ureuëng agam beujubah, sang-sang beumeunan. Dah trok inoe ka laén. Inoe fenomena nyang le keujadian bak warong malam. Nyan sayang lé cit, hana tatu'oh peuingat lé nyan. Ureuëng agam sôk Ulu Puntong. Nyan mi banda brat that lôn. Ureuëng agam sôk Ulu Puntong nongkrong bak warong, disangkakan nyoe keuliek aurat. Pha nyoe keuliek aurat. Ha, di ateueh teuôt. Nyan malah di Banda nyan sempat diiklan, iklan siluweue paneuk. Dudoe na ureuëng nyoe tegur lé dua uroe sagai ka dijak pinah. Iklan bak jalan, iklan siluweue paneuk. Jadi, peumahaman ureuëng hana beuet nyoe, pike nyan kon aurat. Pike aurat kan beudeuh, beudeuh keumaluan, meunyoe fa deuh nyoe kon aurat. Kadang teumasok aurat lam kitab. Arti jih dumnan dangkal ka peumahaman masyarakat awam. Hal-hal nyang pribadi nyan le hana geuteupeue. Beda anu huköm laén. Meunyoe tanyoe tabeuet, hana biasa tateurjun lam masyarakat, tanyoe hana teurasa, tapike masyarakat luwa geutanyoe cit. Padahai le that ureuëng nyang peumahaman agama nyoe ka jiôh dum.